Vaiphei tawng suak, la nam chawisâng in, la nam chawisâng in. Ka gam uh la khut ua ka hung lat ding ua leh, ziktu Malsawm Vaiphei. Van dumpawl kual pup leh leichung khawvel hi zok ding guan phe vel ta le chun mak ka sak ding dan chu a hip in gen ngei ing ka. Kei a hilo pi leichung boruak leh luitui luang zok guat leh chawk guat chu hi ngailo ei ve. Kei u Vunsante â ding ah chun leichung ah thil um zosiate hi Pathian biakin tualzawl gual ah za um leh ahiu ei ve. Gam palai leng ah seilian ka hi ziak un, thalêk chamduai mai leh ganhing ham neu neute mit ah chun kithoina maichâm gual mai ah za um ahi. Thingkung ah pat thingnai hung pawtdokte hin ka nunlui uh ei hiatdawsak uh hi in ka he sek uh ahi. Nang uh vang vanpial gâl sial lenna gam ah la thagau uh a chawl tak leh leichung ngailo in lungawi tak in la leng sek ua. Kei uh Vunsante'n vang ka thi nung tak ua leh zia lei sungkhat nu pen ah ka nei uh hi vanpial gâl ka tun tiang un le ka hemil ngailo uh ahi. Leichung hi ka taksa peng khat gual un ka ngai ua, kei uh ngei hile leichung tawi thei gual mai in ka kingai uh ahi. Pâkcha gimtui tak maite hi ka unau nute ahiu a, sazukte, sakolte, mupite hile ka unauteu ahi vek uh ei ve. Tângbawk hi kêkte, phaizawl ah diltuite, mihing khawsa ul gimte leh hile sul khat kual vek ahiu ei ve. Zia gual hi ka ngaidan uh ahi ziakin Washington lal lopi tak mai in chawk ding ah ka gam uh a hung dot mai hi thil na mailo ei don ahi. Lal lopi tak chun ka gam uh hi a chawk hun tak leh ka tatna mual na nanau ah chu zalen tak ah ka khawsak thei ding uh thu ei hil a. Kei uh â ding ah pa chan chang in, kei uh le a chate gual ah um dingin ti'n ei hil bawk a. Huti hial chu ahi tak leh a thil hung dot chu ngaitua di kuau em? Ahinla, leichung hi kei uh â ding ah mun thiangtho ahi ziakin thil bailam tak vang hi ding, hilo ding ahi. Luipi luineute hi kei uh â ding ah chun tui ahi mai pua a, ei suantute thisan ahi zaw ei ve. Tuiluang gi herhelte hi ka pi leh puteu nui gi kha hi. Ka gam uh hi la khut ua ka hung lat tak ua leh, unaute chung ah ngilneina la latsak sek gual uh kha, kei uh chung ah le la latsak ding uh ahi'n a. Ka gilkial ka dangchâk lai un tui ah hin ka kichawm no ua, pum hile tui chung lo ah chun zap ngaina ka helo uh ahi. Ka gam uh hi la khut ua ka hung lat tak ua leh, unaute chung ah ngilneina kilatsak sek gual kha, tuite chung ah hin la latsak sek ding uh ahi'n a. Nang un vang ka nunphung uh hi la hethiam puau ti ka he nai. Leichung ah hin jan a vâk gual in la tawi ua, la doi zosiau chu leichung ah pat hin la lau a, la nusia kit mai sek uh ahi. Nang uh â ding ah chun leichung hi mêlma kizak cham duai mai gual bep ahi. Mun khat ah la chilphut thei ua leh mun dang chilphut dingin la chia zel mai sek uh ahi. Tuiluang gi herhelte hi ka pi leh puteu nui gi kha hi. Ka gam uh hi la khut ua ka hung lat tak ua leh, unaute chung ah ngilneina la latsak sek gual uh kha, kei uh chung ah le la latsak ding uh ahi'n a. Ka gilkial ka dangchâk lai un tui ah hin ka kichawm no ua, pum hile tui chung lo ah chun zap ngaina ka helo uh ahi. Ka gam uh hi la khut ua ka hung lat tak ua leh, unaute chung ah ngilneina kilatsak sek gual kha, tuite chung ah hin la latsak sek ding uh ahi'n a. Nang un vang ka nunphung uh hi la hethiam puau ti ka he nai. Leichung ah hin jan a vâk gual in la tawi ua, la doi zosiau chu leichung ah pat hin la lau a, la nusia kit mai sek uh ahi. Nang uh â ding ah chun leichung hi mêlma kizak cham duai mai gual bep ahi. Mun khat ah la chilphut thei ua leh mun dang chilphut dingin la chia zel mai sek uh ahi. A lo ah la khawsak theilo uh, nang uh â ding ah nu leh pa chan chang leichung hi khichang zawk in la zuak ua, belam chawk in la chaw sek uh ahi. La dangchâknau leichung ah thit tha in, la doi khop uh la mu tak ua leh, zia mun chu thalêk gam hawm taisan in la taisan mai sek uh ahi. Kei vang mimawl ka hi, ka hethiam lo hi'n a, khaw lopi tak tak ka mu châng uh leh, Vunsante lungthim hi a na sek ei ve. La khawpiteu ah chun mun thip him him a um pua. Khâlthingna sel thak leh khuangbai ham gi hiat ding le um lo ahi. Giloklok hi bil ah ngaithâk ding ah chun na vêk um mai hi in ka ngai a. Chimpiringnu ham hiat phâk lona mun, lui kam ah chungmu kikokhawm hiat phâk lona mun ah dam hi mantam ka sa diak lo ahi. Ahinla, mihiam thawm na vêk um leh dâk kikhen git hiat zing sâng ah chun, lui kam ah phavang ni tum kuan en ah dâk vêl mai mai chu kei un ka têl zaw ahi. Boruak mai hi le vunsante â ding ah chun kipâkna khop ah thilpiak ahi ei ve. Bangziakin maw, thingte, gamsate, mihingte hinle boruak a kihip lût vek a, a kuama hin boruak thiang a hip lût uh ka he diak lo ei ve. Ahinla nang un vang, bangtik lai a le la hip lût uh leh la hipdaw kit sek uh hi a um leh um lo le ngaitua lo uh ahi. Thi sual a ni tamtak kizam ta gual mai in, zia lei chung ah thilpiakte himhim hi ding kitel ma ma hileu chun kilawm tak in la um uh ahi. Ka gam uh hi la khut ua ka hung lat tak ua leh, boruak hi kei uh â ding ah a lul dan hung he unla, zia khawvel ah ganhing zosia leh mihingte hi tawh boruak hi kizop vek ahiu a. Ka pi leh puteu boruak hip lût tho kha kei un le ka hip lût ua, boruak chidang himhim ka hip lût diak lo uh ahi. Ka gam uh hi la khut ua ka hung lat tak ua leh, boruak phaizawl lili pâk gimtui in a chawmte hi nang uh â ding ah le sim thei ti hung he tau in. Ka gam uh hi chawk ut ah la hiu ahileh, leidotnau chu ngaitua ding hi di kam. Leidotnau hi ka sukpi tin ding ua leh thil khat hung don ing ka. Zia gam ah gamsate hi la unauteu gual ah la hung et ding uh sek ding uh ahi. Ken vang ka hethiam puai ka ti tâk kha, reltai tum ding kuan ah pat la kâplup uh saluang sâng tamtak ka mu ta. Zia thiklum meikhu pawt theite sâng ah kha gamsate a poimaw lo zawknau neu nau ka he diak puai. Gamsate panglo hin mihiamte hi bang ahi diak ua hem? Gamsate hi that chai vek ta leu hin thawmhau in kithi thei hial in a. Gamsate chung ah thil tung chu mihiamte chung in le a tungzui ngal mai sek ahi. La chateu kiang ah chun lei chung ah keng a ngaknau kha a pi leh puteu taksa vap ahi ti hiatsak unla, tichun lei chung zana chang het thei inau. Lei chung hi ka chi leh namteu zalna mun ahi. Zia gual ma chun lei chung hi kei uh â ding ah chun ka chunu ei chawi seiliantu ahi. Chil a siatkhum ua leh amau leh amau kisiatkhum ahiu. Thil khat chu ka hechian ziang hi. Thil khat chu ka hechian ziang hi. Lei chung hi mihingte â hi pua, mihingte hi lei chung â ahi ti hi. Sung khat thisan in a kânkhawm gual in thil zosia hi a kikaimat vek ahi. Lei chung ah thil tung chu mihingte chung in le a tung pai sek ahi. Lei chung hinkhua hi vang mawmgang gual in a kizop khawm vek a, mihing thuneina ziak ah um ahilo hial ahi. Mihing chu mawmgang zang khat gual bep ahi, a thil hi zosia chu ama chung ah hi ahi sek ahi. Nang uh Pathian hing ho, Pathian tawh kipawl zing sekte ngei hinle, lei chung dan chu la palzut uh a thiang diak lo ahi. Thil khat ka hiatchian ma ma a um a, i Pathian ho uh hi a thumun ahi. Tu'hin Pathian hi gam nei gual ah nei la ut uh ahi mai thei. Ahinla zia chu vang thil hi thei ngai ngai pua'n lau, hi thei ngai ngai pua'n lau. Ama chu mihingte Pathian ahi, nang uh a hung hepi dan leh kei uh vunsante ei hepi dan hi a kibang ahi. Lei chung hi ama â ding ah chun a man a tam a, lei chung supolche chu a siamtu supolche tina ahi. Dan leh la lupna chungteu hung supolche inla tiu in, zia la thil supolcheteu ah chun chu hâk in hung thi ngei inlau. A thi masa sa le la hung hi nalai mai thei ei ve, ngaitua di kua em? Ahinla, la thi nung tak ua leh bangtik lai le hung kaihuai sektu Pathian hat chun hung umpi intin, kilawm tak in hung pâkdok inla tin uh. Kei uh â dingin chu lei chung hi hiatthiam gual hilo ahi. Dan tak leh gamsa zosia hi hung thi bei vek intin uh, gammang nuai in mihingte hi hung phu menmun ngei inau. Zia gual hun tak chuleh tângpang hing depdup maite chun thîkzang pau thei in hung tuam dim ta'n tin, zia gual hun chu kei un ka mu ut puau a, mu le ka nuam lo uh ahi. Gammang hung bei intin, hinna hung bei intin, damdaw ham ham ding guan nasa tak ah sual hung ngai ngei in a, zia hun tak chuleh khawvel hi hung mangthai ta'n a.